markinu þeirra. Hér fyrra gula og menn voru ekkert... Ég meina, Ég veit ekki, Rúna kallaði þetta soft. Leikmenn snúist ekki hring þegar að vera þetta mótið. Það var það fyrst og fremst. En sko, þetta hefði getað verið beint rautt. Já, hann náttúrulega mjög hátt uppi þarna, hann búinn að skora þetta mark og hann náttúrulega hörmulega lélegur varnarmaður og hvað þá að fara í skallan við. Hann fer bara uppi þetta út að hann svo hátt uppi í lífinu akkurat á þessu mómenti. Hann átti bara að sleppa þessu. Þetta klárt þetta er ekki viljabrot. Þetta lítur mjög illa út og olnbogi í andlit er yfirleitt rautt spjald. En engin vilji. Nei, klárt.